Guys, namusit na naman sila. Oh. May huli na sila guys. Oh. Ayan ang huli na. Wow. Quality. Ayan ang Master Dix. Tsaka si Ponso the Great. Guys, tumal yung araw natin yan. Pusit lang. Mamusit na lang kami. Punuin na namin yung pusit to. Ito. Punuin namin yung pusit to. May tao eh. Yay! Ika, nalaglag na yung kayamanan. Kayamanan. Kayamanan natin. Guys, luluto tayong pusit. Yan lang.